latih tuh kau. Iya. Kecuali. Kita sangat mengantisipasi kecepatan PSM seperti yang tadi Abang sampaikan, itu betul, mereka sangat kuat bermain dari dua sisi sayap mereka. Jadi tentu tidak luput dari pengamatan kita, dan kita sudah siapkan orang penggantinya. Saya berharap siapapun yang akan bermain besok, nomor satu adalah menunjukkan mentalitas yang baik menghadapi Parepare besok, karena kemarin kita juga baru menghadapi satu partai keras, dan kita memang diharapkan pada jadwal yang kebetulan menghadapi tim-tim papan atas semua. Setelah besok kita akan melawan Persija, berikutnya lawan Palembang. Tapi ini justru sesuatu yang juga sangat bisa saya syukuri ya, karena persiapan kita menjadi lebih, pemain juga menjadi lebih terus terjaga dalam sisi motivasi. Itu yang saya harapkan menghadapi PSM besok. Tapi secara teknikal tentu kita sudah siapkan ya. Itu yang akan pemain itu akan di lapangan seperti apa kita lihat. Tapi larinya tuh. Iya, pas mata larinya gitu. Kamu bisa damu. Supaya ada yang jelas-jelas menang ke gitu. Ano balik ya? Sorry. First, happy to know that tomorrow the game gonna have supporters, but sad because for sure I think more supporters want to see the game than just 4,000. But anyway, I hope that this 4,000 can give extra energy for our players, for our team, for we can improve the last picture, the last game, because we conceded 4 goals. Of friends, last match of friends, almost they win Bali. It's not easy to score impact goals to Bali, and they make good games. And I remember various games that they have against Madura, they draw, against Borneo, they draw. Other games that they lose, but they not play bad. So I think if we think about the position of the league, that's gonna be an easy game tomorrow. We already starting to lose. We need to focus very hard, because on the first round we play there and we start the game losing, and after we can make a comeback. But I remember the difficulties that we had on this match. So tomorrow we must be 100% focus since the first whistle of the referee, and it's very important that these 4,000 supporters that can try to support our team, because in this moment our team need extra energy,
because the game tomorrow, I feel that the game tomorrow going to be very difficult to us. Pertama-tama, assalamualaikum, selamat sore. Pertama-tama, saya senang bahwa pertandingan kita yang besok akan dihadiri oleh supporter. Namun saya juga mendengar kabar bahwa kita hanya mendapatkan jatah 4.000 supporter. Tapi tidak apa-apalah. Mudah-mudahan 4.000 supporter ini bisa memberikan motivasi ekstra kepada pemain dan membantu kita untuk meraih hasil yang lebih bagus dari pertandingan sebelumnya.